mau batuk kan? Tadi udah minum obat. Batuknya kenapa? Makan permen ya? Iya? Nggak boleh makan permen. Ya? Bentar, batuknya gimana? Nah, kalau batuk dibawa ke dokter, suruh minum obat. Mau kan? Iya, makanya jangan makan permen ya. Iya? Kalau makan permen ntar batuk. Nah, kalau batuk dibawa ke dokter.